dari Prodi Psikologi Islam semester 1. Saya akan membacakan tafsir surat Al-Qasas ayat 42 sampai 45. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'nah wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin. Walaqad atayna Musal kitaba min ba'di ma ahlaknal qurunal ula basaira linnasi wa hudaw wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun. Wa ma kunta bijanibil ghurbi id qadayna ila Musal amra wa ma kunta minasyahidin. Walakinna ansha'na qurunan fatatawala 'alaihimul umur. Wa ma kunta thawiyan fi ahli madyana tatlu 'alaihim ayatina walakinna kunna mursilin. Shadaqallahul 'azim. Qala musannifur rahimakumullahu ta'ala wa nafa'ala bihi wa bi'ulumihi fit dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asba'na lan ngetutno ingsun hum ing Fir'aun fi hadhihi dunya ing dalam ikilah dunya laknatan ing wong sing dilaknat. Khoziyan tegese kehinaan. Wa yaumal qiyamati lan ing dalam dina kiamat hum sapa Fir'aun minal maqbuhin saking wong sing dianggap elek. Walaqad atayna lan teman-teman paring ingsun Musa alkitaba ing kitab at-Taurata iku Taurat. Mimba dima saking ing dalam sakwise kejadian ahlakna parusak ingsun ing kurunal ula piro-piro generasi pertama. Utawi kaumun Nuhin kaum Nuh wa 'adin lan kaum 'ad wa Tsamud lan kaum Tsamud wa ghairihima lan saliyane kang kasebut. Wa basaira ing pira-pira tetengar linnasi kedue menungso halan ing dawuh minal kitab saking kitab. Utawi jam'u basirah jama'i lafat basirah wa hiya utawi basirah iku nurul qalbi cahaya ati ai anwaro tegese cahaya lil qulubi maring pira-pira ati wa hudan lan iku dadi petunjuk minad dolalati saking kesesatan liman kedue wong amala kang nglakoni sapa man bihi kelawan ma warahmatan lan dirahmati liman kedue man amana kang iman bihi kelawan ma la'allahum supaya wong akeh iku yatadakkaruna gelem nampa iling yata anduna tegese gelem nampa bima kelawan ma fihi ing dalam kitab fil mawa'idi ing dalam pira-pira nasihat. Wa ma kunta lan ora ono sira Muhammad ya Muhammad Muhammad iku bijani bil ghurbi sisi kanan al jabali sisi kanane gunung awadi utawa lembah au makani utawa tempat utawa endi-endine panggon. Minal Musa saking Musa hina nalikane munajat sapa Musa. Itqadaina ing dalem nalikane wis diwahyuna maring ingsun wa awhayna tegese paring wahyu ila Musa maring Musa al amro ing perintah bir risalati kelawan dadi rasul ila fir'auna maring Fir'aun wa qaumuhu lan kaum Fir'aun wa ma kunta lan ora ono sira minasyahidina saking wong kang nyekseni
Lidzalika maring mengkono-mengkono kejadian fata'allamahu mongko ngerti sapa man fatakhabbaru mongko bisa ngabarake mongko bisa nyeritakake bihi kelawan ma walakinna lan tetapine ingsun angsya'na iku nglahirno ingsun kurunan ing pira-pira generasi amama ing dalem ngarepe mimba di Musa ing dalem sakwise Musa fatatawala mongko dadi panjang alihim ing atase kurun al umuru ing umur aitolat tegese dawa amaruhum pira-pira umure kaum fanasu mongko padha lali al uhud ing pira-pira perjanjian wa ang wa angdarsat lan dadi ilang al uluma pira-pira ilmu wa angqata lan terputus al wahyu ing pira-pira wahyu Fajina mongko nakakno ingsun bika kelawan sirah rasulan hale dadi rasul wa auhayna lan paring wahyu ingsun ilaika maring sira khabara ing khabar Musa ing ceritane Musa wa ghairihi lan sakliyane Musa wa ma kunta lan ora ana sapa sira sawiyan iku wong sing manggon mukiman iku tegese manggon fi ahli Madyana ing dalem ahli Madyan tatslu bisa maca alaihim ing atase ahli Madyan ayatina ing pira-pira ayat kita walakinna lan tetapine sira kunna ana sapa sira mursalina iku wong kang ngutus kabeh. Penjelasan dari ayat-ayat yang sudah saya bacakan tadi adalah A few moments later. Pertama ayat 42. Wa atbarnahum fi hadhihi dunya la'nah. Jadi Fir'aun itu tidak hanya dilaknat di akhirat kelak, yaitu dimasukkan ke neraka. Dia juga akan dilaknat di dunia dengan kehinaan-kehinaan. Lalu wa yaumal qiyamati hum minal maqbuhin. Jadi sesungguhnya Fir'aun dan kaum-kaum yang mengikutinya. Jadi Fir'aun kan orangnya kan sudah dilaknat. Jadi yang mengikutinya pasti kena laknat. Jadi saat hari kiamat nanti Fir'aun dan kaum-kaumnya itu akan dicap sebagai orang yang jelek. Orang-orang yang dianggap buruk dan jauh dari rahmat Allah. Lalu ayat 43, walaqad atayna Musal kitaba min ba'di ma ahlaknal qurunal ula. Jadi kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa seperti yang kita tahu itu diturunkan akibat sudah adanya kerusakan dari umat tersebut. Lalu kerusakan itu mengulang dari kerusakan angkatan generasi sebelum dia seperti kaumnya Nuh, kaum Ad, kaum Tsamud dan selainnya. Lalu cerita-cerita yang disampaikan di Al-Quran itu diberikan kepada kita untuk menjadi pengingat bahwa sebelum ini tuh ada kaum yang membuat kerusakan dan jangan sampai kita membuat kerusakan yang sama dengan kaum tersebut. Na'udzubillah min syarri dzalik. Jadi kitab-kitab yang diturunkan ini yang dibahas kitab Taurat. Kitab Taurat itu diturunkan untuk menjadi petunjuk dari kesesatan manusia, dari kesesatan perbuatan manusia. Jadi bagaimana Nabi Musa bisa menuntun umatnya untuk berbuat sesuatu yang dirahmati Allah.
Jadi agar mereka tidak lupa bahwa di dunia ini juga masih ada yang mengatur, masih ada yang mengurus. Jadi mereka tidak bisa membuat kerusakan seenaknya. Lalu ayat 44. Di sini menceritakan bahwa Nabi Musa diangkat menjadi rasul di Gunung Sur untuk Fir'aun dan kaum-kaumnya agar terbebas dari kesesatan. Jadi, tapi saat pengangkatan Nabi Musa di Gunung Sur itu tidak ada yang mengetahui. Karena jika ada yang mengetahui, tentunya kabar itu akan tersebarkan. Jadi tentunya orang yang tahu ini akan cerita ke orang-orang, tapi tidak ada cerita seperti itu. Jadi pengangkatan Nabi Musa menjadi rasul itu tidak diketahui siapapun, seperti yang tersirat pada ayat ini. Wa ma kunta bijanibil gharbi id qadayna ila Musal amra wa ma kunta minasyahidin. Jadi dia tidak ada orang yang tahu bahwa Nabi Musa diangkat menjadi rasul. Lalu ayat 45 yang terakhir menjelaskan tentang setelah Nabi Musa pasti manusia akan terus berkembang biak, terus punya keturunan. Jadi panjangnya umur yang dimaksud di sini itu adalah jarak dari setelah Nabi Musa ke Nabi selanjutnya. Jadi setelah Nabi Musa kan pasti ada kaum, generasi. Nah, itu jarak umurnya kan pasti panjang banget sebelum Nabi selanjutnya. Nah, itu yang dimaksud di sini panjangnya umur. Jadi panjangnya umur kaum setelah Nabi Musa, panjangnya waktu, itu membuat manusia itu lupa akan wahyu, perjanjian, ilmu, sampai Nabi selanjutnya diangkat. Oleh karena itu, Ahlul Madian atau orang yang bermukim di sana, orang yang bermukim di sebuah kota, itu harus bisa membaca ayat-ayat dari kitab yang diturunkan sebelumnya. Untuk apa? Agar tetap berada di jalan yang lurus dan tidak menuju ke kesesatan. Mohon maaf, ada salah juga mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.